Né ajak okan budal. Inggih, alon-alon. 14 kresek mau ada okan. Inggih, tapi genang mun okan, bebas Valentine senang dua né. Bungut sudah sekarang bungut. Siapa bungut apa penabuh? Nih, nah, ada gambar, nah, ada gambar, nah. Gambar liliu munyi ada mémék. Ada mémék. Bébék, mémék. Ini kan ada lagu Joko. Ini, ini, ini Joko. Ada lagu Joko, Joko Tingkir tuh. Ini apa ya? Ini tuh. Ini. Joko Tingkir ngumah Jawa. Nah, Joko Tingkir ngumah Jawa. Joko Tingkir ngombé dawet. Oh, penonton marah kuluk ini sih. Yo, bituang. Nggih. Nggih, sampun nang, dados pemudal sareng sami. Wih, luar biasa. Saja. Sing pocol madan Banjar Dukuh, Pir. Dukuh artinya kukuh, kukuh artinya kuat. Yén bo raga ajak bedik, biarpun ajak bedik, yén bo raga berdasar bani kena kuat, niscaya Ida Betara akan selalu merestui. Nah. Yén sing pelih dingeh cang mara. Saja. Oh. Ajak kudang kaka niki krama ajak 60. 60. Dadi prajuru ajak 30. Mangku 10. Krama ajak 30. Oh, kan budal jadi abo atur peh téh. Kan ibu-ibu tiang, nah, ibu ngigel mai, bu jero majangkut, nah. Sing kéngké luar biasa. Oh. Yang une ada YouTuber besik nggih, bukan habis. Nih, kan jangan orto barang ini. Nih kan krama yang mau balik. Dari 30 orang nih kan besik. Yang mewakili satu. Nah. Sing kéngké seorang wanita bertepatan dengan Hari Ibu. Tepuk tangan buat ibu-ibu yang luar biasa. Ibu yang luar biasa. Bani ujan-ujanan. Saja nih bensin. Nah, nak ke budal nih, raris sampun nih. Yo, luar. Oh, ada bensin ibu salang kali di pedian balik kungkul ya. Hai. Hai. Bé luar biasa nih, ada ben teka ben dua. Ini, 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 Bu. Ah, teka malih dua. Nih, nih ajak okan budal. Inggih, alon-alon. 14 kresek mau ada okan. Inggih, tapi genang mun okan, bebas Valentine senang dua nih. Oh, dija ben ngaliang saih. Saja. Yén bo raga ngadang suatu upacara di Bali. Saja. Yén bo nyak ujan to né ngadang luung, Plir. Sing jelék to, Bang? Sing jelék. Dija luung né? Iya, karena ujan to yang bisa menyatukan bapa kelawaning i mémé. Oh, gitu. Bapa Akasa kelawaning Ibu Pertiwi. Ini nyidang masih wantah. Yéh. Yéh. Oh, ini ngajak ngelago blues jadi masih yéh. Oh, mana ada ya? Ada. Sing éngkén. Béh, luung sajan. Éngkén. Bro gila misi lelur kan. Saja. Nabuhaken tenda. Nah, sing éngkén, sing éngkén, sing éngkén, luar biasa. Sing éngkén, Pir. Nah, ngantos pang adi blues gini. Dong ngantos pang adi blues, cing, sana cing, sing tenggelam ya mana ini? Saja dolas itu ya bagus, bro. Tidak. Betis. Sing, oh, ada yang ditu ngigel ditu. Eh, anggap kan kéné. Au. Aku menghibur pengungsi ditu. Oh, kaén cing ngigel kéné. Sing dini berpengalaman cang pertama kali. Penonton di jeroan, penari di jaba. Oh. Ini betengah di wantil nih. Oh, kalangnya nih ada. Nah, sawang ini ada nih. Alamnya nawang kalau alam. Ada nyaman raga paling wayah dayang dulu sih. Oh iya. Pak Askara EO. Bungut kita sekarang EO. Siapa bukan ada penabuh? Nih, nih, nih. Nah, ada gambar, nah, ada gambar, nah. Gambar lili yudi, ada mémék. Ada mémék. Bébék, mémék. Mau lagi ya, mau lagi ya. Saya mau ganti. Saya mau ganti. Mau lagi, mau lagi. Gambar lili yudi, ada mémék. Cara bébék. Cara bébék. Sing lagu né mau ganti. Hah? Bungut ci perlu ganti dong. Hah? Bukan sibak. Nggih, ring jero penabuh, tarisan. Sing, sing, pang sing pocol gamelan baru, gending baru. Walau yo, apa nih, astaga. Mabuk ini. Hah? Mabuknya. Ada kopi. Oh. Pang sing ci ini kalah apa ada di baru. Jejeng, Pak. Adi kepejeng, Pak. Sing, ada, Pak. Apa? Sing, bayar, bayar, bayar. Apa? Jejeng, Pak. Sing. Apa? Udah banyak kan ini. Apa nih? Apa udah? Bayar kan, bayar kan, jejeng, jejeng, jejeng. Ini kan batis ya. Awal pakai mulus. Pakai mulus. Luar biasa mula. I Banjar Mpuh Yesa Bitra. Sing ada nak rela nyilih cang pajak sing. Bu, nak bu nyemak aing ujang. Wih, penonton. Aduh, nak aing ujang. Ujang campah sih. Sing yang mas nak nyemak aing ujang, ajang ian mah ini. Hah, mana ya jawab mitra. Iya. Kamu apa lu sih? Sama mbak ni. Ibu polos saja, tuh lah aku bajang, kata mah. Lah aku bajang, ya bang bu. Soalnya, tak kan nyerak ini, ini antam kali ini. Eh, apa sih sing tadi? Ini hari ibu, Ci harus bisa menghormati. Ya, saja hari ibu, ibu insan, ibu amat harus lah aku menghormati seorang ibu. Sekali lah aku mempelecehan seorang ibu, ya lah aku kembali mempelecehan seorang ibu, berarti lah aku durhaka ajak ibu. Ah, kenapa suara, oh, iya. Iya, suara. Suara, oh, ya, telapak kaki ibu, bunyi kan boleh suara, oh. Apa jeneng suara, Ci? Tak boleh kan, ya, batis memek, kan? Memek. Ebek sih. Soalnya itu, nah, jadi, ya, oh, nyak, nak, malah mangi. Oh, bisa punya, nah, tuh. Oh. Wayah, bungut dia nerang. Raja. Bungut ci nerang. Adi sebilang igal bungut ci anggo gaé mang ica luung bungut ci mang. Jelek aja kan yang bungut. Hah? Orangnya? Ica luung bungut ci. Wah, wah. Egen. Ya, iya, kan bungut yang jelek ini, Wan. Saja. Sejelek-jelek pun belum tentu ada jelek terus. Ah, iya, ini luung, Wan. Adi beri solang itu. Nah, dia, nah, dia memandang bungut kang paling jelék. Engko ijo-ijo gitu, sekaka bungut kang orang jelék, bungut. Dija luung bungut ci? Kan, apa aja? Dija luung bungut ci? Cuma ini ibaratnya kan aja kok luung bungut kan. Sing ada luung, kalau bungut pekejong sibak aja mah luung nih. Terus bungut yang orang jelék, yang menyesap bungut orang ini. Apa? Kamu datang ini, semua kecil. Ini jelas yang mau kecil loh. Aja nih, yang menyesap bungut orang jembah. Bisa paling orang itu ngaling-ngaling bungut yang main sibak. Bungut main ngomong sibak. Cang ikhlas, Kemang. Oh, Kang. Yang bang, cuan. Bang, cang ikhlas, nanti Kemang. Dia nggak bungut orangnya sesep. Cang ikhlas. Kayak bungut orangnya sesep, yang marah jauh. Oke. Bang. Cang ikhlas, Kemang, Mang. Ayo, Wan. Tapi pang harus nganteg bungut kedua. Oh. Oke. Senyuman. Pang nganteg bungut kedua sebut kurang cangé tadi masih sesep. Cang manci solusi mah. Oh. Lakas mak bejiban. Tek, tek, terus oke. Ya, batem. Kayak. Aduh, ganti bungut ci, Mang. Bungut, bungut. Bungut bébék. Kalau itu. Ini tambah ada tulang cangkem dari. Bicara cangkem. Oh, iya, oh, iya, iya, iya. Malu. Ada saya harus ngibur diri, Mang. Saja. Ah, semoga. Tak ada yang apa? Iya. Apa yang jemuh belus? Sing ada. Ada. Apa? Pak, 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 Pak baju putih, nah. Oh, nya baju putih. Nah, Pak, Pak, lengah. Apa, eh? Lengare. Isi orang ini. Ci, kayaknya ada, Mang, Mang, Mang. Mang. Nah. Apa, eh? Bungut kejoan. Oh, menang, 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 nggih. Ya, ngiring, nang, nang. Asal beida kalau napak pertiwi pasti menang. Saja. Nak lingsir, nak pidan orang, Wan. Engké nak lingsir pidan orang. Yén ba ada hujan. Yén ba ada hujan. Ngemling, nang. Engké, engké. Nang, nang, ewa ratu, ukul mulus, kian, ejeng. Inang, apa? Oke, oke. Nak, nang, ewa ratu. Ukul mulus, kian, ejeng. Tan pejeng, apa tan pejeng? Imba, an, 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 pejeng, an, pejeng. Apa tan? An, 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 apa? Sing kéto. Kéto. Nang, nang, déwa ratu pukul bulus di peken Pejeng. Lu mau anak orang? Bungut cikan. An, an, apa tuh? An, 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 an. Paksa sih. Nang, nang, déwa ratu pukul bulus di an Pejeng. Sing, sing mempan. An Pejeng. Sing mempan tuh. Iya. Ah, lagu ni dia nih. Apa? Om Ratu Batara pangilang ujane. Ratu Batara pangilang ujane. Om Ratu Batara Siwa. Lalu kok LRI itu bodoh. Nah, apa salah apa nah? Wah, ini mana pajak ini mana Mas? Iya. Iya. Kok bapak tuh budal nih? Ya. Sing. Oh, sing mau balik di warung. Mau balik. Oh. Ya, jadi Mang Eko kan lucu no ya. Bisa pilih cuma. Ah. Mang. Jen, jen. Asal mau cewek, oh, maju, oh, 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 maju, yo. Ya, kalau, oh, oh, yo. Yang, oh, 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 ya, oh, oh, yo, oh, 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 oh. Jika nggak mau pulo. Jika orang ajak ordo. Ah, ih, sing ajak ordo, masyarakat ini kok nak ramah-ramah, wah. Ramah-ramah, ya. Lah, dia masyarakat seacan uluk, ramah ajak yang. Engké berkuluk. Orang yang umum yang mau orang tahu kan yang ajak, ya. Engké bener. Oh, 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 oh. Jangan kuluk. Tapi sekarang saja. Cara angling darma. Engké cara darma. Bisa berbicara dengan binatang. Saja. Ida ngoto ngajak buburon. Buburon. Orang negak kan ya mau saut dikit, oke, dua. Engké bener. Iya, nyamot itu. Oh. Bede, bede, bede. Bede, bede. Bede, bede, bede. Bede, bede. Oh. Toké jual mana tuh? Lah, ya toké. Saja. Ini jam 6 semeng, siapa yang ngawak kawan? Siapa? Au. Ini kayak siapa? Oh, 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 oh. Si bos memaksa, coba. Nah, banyak, banyak, oh, oh, banyak, oh, oh, oh. Oh, ceweknya itu mang ni maro ni mau, ni mau iya, baju. Mau cilap ya, baru banget. Cie. Lu menyemak motor ya. Sing engké lah sing mulih sing ragaan to. Ngejar ragaan. Budal. Aku beda nih sing nyai. Oh, jadi nyampe sret. Oh, ada mang engké. Nyam. Engké. Sing engké, tapi engké mana? Coba jangan ada sret. Oh, jadi musuh. Oh, dia maju dia. Hah? Ah, maju. Oh. Ada yang ibu kurang ningsih, tak kurang ijmah, kang empung. Maksud cang bucin. Udah cang menyemangat. Baru orang cacing oleh kurang je orang timpal. Benyah cacing menyemangat ini, benyah kamu menyemangat timpal. Alih ibu kurang ning mesik, kurang yang di rumah, yang ngempu. Oh. Imang alih mitra kurang dia, kan bener, benyah yang ngempu. Cing, cing, kamu mitra samsot kamu, cing. Oh. Itu lah. Tapi éléwan. Iya, nih. Ya, iya, pun ada hujan. Oh. Sing tadi ora kesebet. Ada sing kesebet? Aku ngranang hujan. Iya. Iya, itu maksudnya. Apa ngranang hujan? Bahasa halus hujannya apa? Apa? Sabeh. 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 Sah artinya, itu betara napak pertiwi, makanya sabeh itu artinya. Oh, ulian sah dan napak pertiwi, sabeh artinya. Oh, makanya sing tadi ora kesebet. Makanya kan, Bu, sabeh dedun tadi becek. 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 Apa dia? B tadi apa? Bang. Cek tadi nama total. Bo total salah satu mungkin banyak indo tedun, siang. Saja. Oh, yén sing kanti rauh, medosén. Coba gedé. Jelek, jelek, jelek. Lo kan buka-buka itu, nah. Si gending, mau mang gending, mau mang, mang. Nah, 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 pang sing, anu, nah. Kayak ya, itu ya, ndak berarti yang penting tetap semangat. Saja. Ya. Mengewakan menyiang lagu, lagu Jakarta. Ya, lagu Jakarta. Oh. Lagu apa nih? Apa orang ini, ini, ini? Itu. Oh, ya. Parer, parer. Ah, kamu ya, ini, ini, ya. Ini, ini. Dongkang ini, ya. Dongkang ini, dongkang ini. Dongkang ini. Coba sih, wong kongin. Tembangné Joko Tingkir. Sing ja bungut, sing banyak otak, sing banyak. Kalau ingat-ingat kan ada lagu Joko. Ingat, ingat, ingat Joko. Ada lagu Joko, Joko Tingkir tuh. Ingat balik. Ingat, ingat. Ingat. Joko Tingkir ngumah Jawa. Ada Joko Tingkir ngumah Jawa. Joko Tingkir ngombé dawet. Si Joko Tingkir ngumah Jawa, Jawa aja. Nah, itu ngumah iya, itu. Joko Tingkir ngumah Jawa. Aneh. Aneh jani sing majawa. Ingat. Sing kéto. Sing kéto. Aku udah sekan-sekan. Sekan-sekan, aku udah sekan. Dong aneh. Eh, dong aneh. Lagu udah sekan. Eh, Wan. Oke. Yén ba tak lingsir ya, pidan. Oh. Yén ba hujan sing ati ngau panjang, Wan. Oh, sudah dia. Jang, jang, panjang, Wan. Ayo, jang bawa belus. Jang, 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 panjang. Ini tukar, coba panjang, jang, jang. Sing, sing, jang, jang, panjang. Kowe wayah daya juan. Sampai iya, jang. Memantro, Wan. Oh, harus memantro. Oh. Ana yang bayu sawan. Ada napas. Ada napas. Ida mang mato ya. Ida mang. Yang bang kita pasti sungko apa, Wan. Ah. Sekan, nak lingsir orang itu, ning. Sekan. Oh, ning, nak yang mau peninggalan ning, yang hitam pasti nak ning sing nepuk ngapo. Sekan, Wan. Sekan. Sungko apa, Wan. Perlu sing anu. Pengal nang, Wan. Sudah nih. Lima, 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 enam, lima. Melajah kebatinan, kalih arulikan, yén sing sakrih, ah, ibu butuh, butuh. Eh, butuh, butuh, sing. Tanya ibu ngempet, amin. Ulian telah nganti Basang tunang tiang melajah orang tiang sisipan di os-osan. Ada ulang ini sekarang. Oke. Sira uyang-uyangan sing ikan mayah bulanan orang tiang. Bunguté makaledang. Sing itu maksudnya. Lanjut, lanjut, lanjut. Mana? Uya, warung sepi pelanggan, omset maik-maikan, warungé oné misi bungut makaledang. Mas, emo, bro. Ini. Ini bedak kamu ini. Main, main, ini. Ini, ini. Nah, boy, nah, bosen tuh. Saja, itu dong, kaki dulu, oh. Saja, jangan. Nah, sing engkén, mana, mana, mana? Nah, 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 nah. Itu kerauhan lornya. Saya udah rumah itu, ya. Kenapa tawang cilakane bedé? Eh, maka kan tim ibuné pang belus laju. Jelas hujan. Kenapa tawang ci kalau pedih jauhnya tuh? Apa? Celuluk nungkak ngigel. Iya. Ya hujan. Aja. Sing buah. Sing ati. Saja. Halo. Apa ya di kalau orang yang enak? Nggak mau nih. Nah, jadi kan aku, anu itu nih malu. Ih, halo. Si. Iya, kawan. Ada di jagat Kalingga. Nah. Saja. Luar wiji. Banyak sarang, banyak meti, no, ya, kangen calon larang. Sing. Ada raga dini di jagat Kalingga. Oh. Ngiring sapa ané Rana Patih Madu. Saja. Pang sing ngalang balas. Sing, pang sing ngalang belus. Ya asal. Saja. Yéning kita. Ngiring sapa makan dané Rana Patih Madu berjalan tuh udah gitu. Hah? Ini ada jauh. Nah, ini kan berjalan. Berjalan di jauh. Nah, ini Allah kami ada jauh. Cikal hijau. Dangkil, dangkil garang patihan. Oh. Hujan-hujan oyong coba dini. Iya, jauh. Hah? Nah, sing kan yang mau pajang itu nya. Cah, sing ayo. Ini kan, nah, ini uang kalau ini betul. Dangkil, Ci. Eh? Wih, jauh aja, Ci. Sekarang aja nyaman sih. Aing salah utus ipake. Nurus, nurus aku medal. Ikian para sareng iya sampun siap. Nurus ipake. Mau, mau. Sudah siap nih kok. Ini bisa sih, Pak, ya? Dipakai aja. Meta, meta. Oh, jelek ya, Patih Madu tanana nih. Oh, dané Gusti Patih Madu. Oh, langsung raja busana. Oh, belum canggih waktu anak sih. Wah, ini kapuh-kapuh ya, ada kelingsing, kuning ya, ada. Wah, ning, aning, mau patung witada, ya, ada. Wah, ning sira, Sang Hyang Surya Chandra, ya. Wah, ini Sang Hyang Surya Chandra. Ya, ya. Celaka, maka tiga kuwi. Waduh, yatna punika nika. Wih, sapamikiran niku lho, ayo. Ayo, terus, terus, terus. Waduh, bilang kematian. Angob sayuwakti titiang andénang sapamedal palungguh Gusti Patih. Hei! Hei, bangun! Bangun! Hei! Ya! Ya, tuh. Jeg ngelén-ngelén, cai dadi parekan. Nengok, ibu penting, apa ini? Cici, cici, cici. Yén ajak cai raos. Men, men, aku nyén ajak aku raos. Ah, oh, ajak aku raos. Oh, ajak aku. Ngawak-ngawak, cai mapaculan. Wah. Ya. Kemudian di lengkok. Oh, niki belus sami tu. Bangun. Nah, tegak kecil dua. Nggih, bakal bangun. Bangun. Nggih. Ya. Ya. Kotor bapak ke mulai kalan kayu mati. Oh, tut uli lampah kone ida. Oh, nggih, titiang ngiring, titiang saya. Yo, ini lihatnya puringan itu. Wah. Duké arsa yakin Sang Maharaja. Oh, duké nguni titah Ida Sang Naténg Rat. Mapan wénten titah. Ih, sakamané. Atangkil kalawaning pagawan malih Kakang Kalingga. Oh, tangkil ring Ida Sang Bagawan. Ya. Mapan uli kautus. Nggih. Iya, iya, yén sida amecekani kanang jagat Kalingga. Oh. Pangidang dané Gusti Patih mecik kéngkén jagat ini becik di Kalingga Pura. Mapan ada ikanang para panyakit. Apa ikanang kebecikan adalah miskin ini. Oh. Becik jagat ini di Kalingga Pura sing ada lihat.